Hello, and thank you for listening. Moni nonse ndipo zikomo kwambiri chifukwa chotenga nthawi yanu kumvetsera. I want to read one verse from the Bible with you found in 1 John chapter 3 and verse 16. Ndikufuna ndiwerenge nanu pamodzi verse lochokera m'Baibulo ndipo tiwerenga kuchokera ku buku la 1 Yohane chapter 3 ndime ya 16. It says, "Hereby perceive we the love of God, because he laid down his life for us." Ndipo likunena kuti umo tizindikira chikondi popeza iyeyu anapereka moyo wake chifukwa cha ife. The love of God, it is one of the most precious things that a person discovers when they read the Bible. Chikondi cha Mulungu ndi chinthu chimodzi chimene ndi chamtengo wapatali chimene munthu amachipeza akangoyamba kuwerenga m'Bible. You and I know that love is something very special. Inunso mukudziwa komanso inenso ndikudziwa kuti chikondi ndi chinthu chimene ndi chapaderadera. The love between a husband and a wife is special. Chikondi chimene chimakhalapo pakati pa mamuna komanso mkazi wake ndi chikondi cha mtengo wapatali komanso chapaderadera. And the love between parents and children is special. Komanso chikondi chimene chimakhala pakati pa makolo komanso ana awo ndi chapaderadera. But this verse from the Bible introduces you and I to the greatest love. Komatu verse limene taliwerenga kuchokera m'Baibulo likutipatsa likutionetsera poyambatu inuyo ndi inetu chikondi chachikulu kuposa zikondi zonse. And that is the love of God in heaven for you and for me. Ndiyetu ichitu ndi chikonditu cha Mulungutu chochokera kumwambatu chimene chafika kwa inu komanso chili kwa ine. What makes God's love so great? Kodi chimene chimapangitsa kuti chikondi cha Mulungu chikhale cha mtengo wapatali ndi chachikulu ndi chiyani? The Bible tells us that God loves us even in spite of our shortcomings. Baibulo limatiuza kuti Mulungu amatikonda ife ngakhale kuti timakhala ndi zolephera komanso zofowoka. The Bible tells us that God's love is sacrificial. Baibulo limatiuza ife kuti chikondi cha Mulungutu ndi cha ukadziwotche. It tells us that God's love is never ending. Ndipo Baibulo limatiuza kuti chikondi cha Mulungu sichimatha ndi chopanda malire. And it tells us that God's love is unconditional. Ndipo zimatiuza kuti chikondi cha Mulungu sichimaona nyengo. God loves you and God loves me, even though the Bible says that we have a problem. Mulungutu amakukondani inu komanso Mulungu amandikonda ine ngakhale Baibulo limafotokoza kuti ifeyo tili ndi vuto. You see, it won't be too long after reading the Bible that you discover something. Inu mukudziwatu sipatenga nthawi yayitali mutayamba kuwerenga Baibulo mudzazindikira kanthu kena kake. We discover that we are sinners. Tidzazindikira kunakwa kuti ife ndife anthu ochimwa. And a sinner is someone that has fallen short of God's perfect standard. Ndiyetu wochimwatu ndi munthutu amenetu wapereweratu pa mulingo kapena pa ulemerero wa Mulungu. A sinner is someone who is guilty of breaking the law of God. Wochimwatu ndi munthu amenetu ali wapezeka wolakwatu pa kuphwanya malamulo a Mulungu. And as a result of being a sinner, we find ourselves debtors to God. Ndiyetu chifukwa cha zotsatiratu zakutipeza ife tokhatu tazipeza ndife ochimwa, so tapezekanso kukhala kuti ndife anthu amene ndi amangawa ndi Mulungu. And yet, in spite of all of that, the Bible tells us God loves us. Ndiyebetu ngakhale zimenezo zili choncho, Mulungu amatiuzabe kuti amatikonda ife. The Bible tells us that God is the very source of love. Ndipo Bible limatiuza kuti Mulungutu ndiye poyambira chikondi. It is the most pure love and affection. Ndiyetu ichitu ndi chikondi chimene ndi changwiro cha mtengo wapatali. And it is love that is shown to you and to me unconditionally. Ndiyetu ndi chikondi chimenetu chikuonetseredwa kwa inutu komanso kwa inetu popandatu nthawi ina iliyonse kapena nyengo yake. No matter what we do, God will always love. Kayatu ife timapanga zinthu za mtundu wanji, Mulungu nthawi zonse amatikonda. And his love will always be shown to you and me. Ndiye chikondi chake nthawi zonse chimaonekeratu kwa inuyo komanso kwa ineyo. But you know, the problem of your sin and mine is so big.
Koma inu mukudziwa kuti vuto la uchimotu wanu komanso uchimo wanga ndi lalikulu kwambiri. That even the love of God couldn't forgive our sin. Kuti tungakhale chikondi cha Mulungutu sichikanatha kukhululukira machimo athu. You see, for you and I to have our sin forgiven, Nde inu mukudziwa kuti inu ndi ine kuti machimo athu akhululukidwe. it is what God did in his love for you and I. Ndi zimene Mulungu anachitatu mu chikondi chaketu chimene chikupita kwa inu komanso kwa ine. Because he loves you and me, he sent his son. Chifukwa amakukondani inu komanso amandikonda ine, anatumiza mwana wake. Jesus Christ, God manifest in flesh. Yesu Khristu, Mulungu kuonekera mthupi. The perfect son. Mwana wa Mulungu wangwiro. The son which never sinned. Mwana amene mwa iye munalibe uchimo. And could not sin. Komanso sizinakatheka kuti achimwe. In his love for you and me, he came from heaven down to earth. Pa inu. Mu chikondi chaketu pa inu, komanso chikondi chake pa ine, anachoka kusiya ulemerero onse kumwamba kubwera pa dziko lapansi. And he came for a purpose that we read in this verse. Ndiyetu iyetu anabweratu ndi cholinga chachikulu chimene tachiwerenga mu vesi limeneli. He came to lay down his life for us. Iyetu anabweratu kudzataya moyo wake. That means he willingly went to the cross. Izitu zikufuna kutanthauza kuti iye anafunitsitsa mu chikhumbokhumbo chake chonse anasangalala kupita pa mtanda. That means he took your place and mine under the judgment of God. Zikufuna kutanthauza kuti iyetu anatenga malo anu komanso malo anga pansi pa chiweruzo kapena pansi pa mkwiyo wa Mulungu. He was punished for your sin and for mine. Iyetu analangidwa chifukwa cha machimo anu komanso chifukwa cha machimo anga. So that God could forgive you and that God could forgive me. Kuti Mulungu akathe kukukhululukira ninu komanso Mulungu akathe kundikhululukira ine. God can forgive your sin just as he forgave mine for one reason. Mulungutu akhonzatu kukukhululukira inu machimo anu monganso mmene anakhululukira machimo anga pa chifukwa chimodzi chokha basi. Because his son Jesus Christ willingly died on the cross. Chifukwa mwana wake Yesu Khristu anapita pa mtanda nadzipereka popanda kudzikaniza. And in his love for you and for me paid the price for our sin. Nde mu chikondi chaketu chimene anali nacho pa inu komanso pa ine analipira mtengo wonse wathunthu chifukwa wa machimo athu. And because of that, ndiye pa chifukwa chimenechi God can forgive your sin today. Mulungutu akhoza kukhululukira machimo anu mu tsiku la lero. If you will only accept his son Jesus Christ as your savior. Ngati inutu mutavomereza kumulandira Yesu Khristu mwana wake kukhala mpulumutsi wanu. God in his great love will take away every sin. Mulungu mu chikondi chake chachikulu adzachotsa machimo onse. He will make you clean from sin. Iye adzakuyeretsani kuchoka ku uchimo. All because that in love Jesus Christ died for you and for me. Nde izitu chifukwa chaketu mu chikondi Yesu Khristu anafa kufera inuyo komanso kufera ineyo. Will you put your trust in him today? Kodi inu mupanga chisankho chimenechi kuyika chikhulupiriro chanu pa Yesu Khristu lero? The one who loved you with the greatest love. Amene anakukonda inu ndi chikondi chachikulu kwambiri. He is just waiting for you to take him as savior. Iyetu akungokudikirani inuyo kuti mumtenge iye kukhala mpulumutsi wanu. And your sin is all forgiven. Nde mukachita choncho basi machimo anu onse kukhululukidwa nthawi yomweyo. Put your trust in him today. Ikani chikhulupiriro chanu mwa iye lero.
have peace with God. Ndipo mukatero mukhala ndi mtendere ndi Mulungu. And enjoy having your sins forgiven. Ndipo mukhala osangalala chifukwa mukhala mutazindikira popanda kukayika kuti machimo anga onse akhululukidwa. Thank you very much for listening. Zikomo kwambiri chifukwa chakutenga nthawi yanu kumvetsera.